מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ד עמוד ב'. יעדער איינער ווייסט ס'איז דא א איסור צו עסן בלוט. די תורה זאגט אונז אויף פיר פארשידענע פלעצער א איסור פון בלוט, ווי איינמאל ס'שטייט אין פסוק כל חלב וכל דם לא תאכלו, א איד טאר נישט עסן בלוט. איז וואס טו איך יעצט, איך שעכט א בהמה, די שחיטה אלעס איז געווען בהכשר מצוה, אלעס איז געווען פיין און וואויל, אבער למעשה איז דא פול מיט בלוט, וויאזוי נעם איך ארויס דעם בלוט פון דעם פלייש? איז דא אויף דעם צוויי פארשידענע עצות. די ערשטע עצה איז, מען זאל גיין זאלצן דעם פלייש. דאס הייסט מען נעמט דעם פלייש, מען גייט עס אויסוואשן פארדעם, שפעטער לייגט מען עס אראפ, מען זאלצט עס פון אלע זייטן אזוי ווי מען זעט דא, מען לאזט עס בערך פאר א שעה צייט, און מיט דעם וואס די זאלץ איז דארטן אויף דעם שלעפט עס ארויס די גאנצע בלוט. נאכדעם וואשט מען עס אויס נאכאמאל, און מיט דעם איז דיין פלייש כשר. יעצט די צווייטע וועג וואס איז דא, איז דא נאך א וועג, דאס איז מיט צלי, איך נעם דעם פלייש און איך לייג עס, איך בראט עס אין פייער, מיט דעם וואס איך בראט עס אויפן פייער, די היץ שלעפט ארויס די גאנצע בלוט וואס איז אינעווייניג, און דאס איז די צווייטע וועג וויאזוי מען קען כשר'ן פלייש. מיט דעם לאמיר אנהייבן די לעצטע זעקס שורות דף ע"ד עמוד א'. אמר רבה, זאגט רבה, האי מולייתא שריא. מולייתא איז געווען אזא פלייש וואס מ'האט גענומען, ווי למשל גענומען א טשיקן, און מ'האט ארויסגענומען אלע קישקעס מיט אלע שמוץ פון אינעווייניג, און אין דעם האט מען אריינגעשטופט נאכאמאל עפעס א אנדערע סארט פלייש, און אזוי האט מען עס געבראטן צוזאמען. איז זאגט רבה, האי מולייתא שרי, צו ס'איז א טשיקן, צו ס'איז געווען למשל א גדי וואס מ'האט געעפנט ארויסגענומען אלע זאכן, אינעווייניג געלייגט א צווייטע פלייש, זאגט רבה דאס איז שריא. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, איין מינוט, והא כבלע דמא, למעשה, די פלייש איז דאך נישט קיין געקאשערטע פלייש, ווייל אויב ס'וואלט געווען א געקאשערטע פלייש איז דאך נישטא וואס צו רעדן, נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס רעדט מען דא פון רויע פלייש, וואס ער וויל יעצט כשר'ן דורך דעם וואס ער מאכט צלי. איז די פלייש וואס פון דרויסן, פארשטיי איך ס'טראפט אראפ, ס'קומט ארויס די בלוט, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אבער די פלייש וואס איז אינעווייניג, קומט דאך ארויס בלוט אין דעם, און ס'ווערט איינגעזאפט ביי די פלייש פון אינדרויסן. איז די בלוט פון די פלייש פון אינעווייניג קומט אריין אין די ווענט פון די בהמה וואס פון דרויסן, און די גאנצע בהמה ווערט אנגעזאפט מיט בלוט. איז ווי אזוי קען איך דאס טון? ווי אזוי קענסטו רבה מיר זאגן אז שריא? וואס הייסט? ס'איז דאך דא א פראבלעם פון דם דא. אמר ליה האט אים געזאגט ניין, כבולעו כך פולטו, אזוי ווי ס'גייט אריין קומט עס צוריק ארויס, דאס הייסט, אזוי ווי אונז ווייסן ביי בשר בחלב איז דא אזא זאך ווי כבולעו כך פולטו, די זעלבע זאך דא ביי די בלוט, אין הכי נמי קען זיין ס'גייט אריין, אבער די היץ פון די פייער שלעפט עס צוריק ארויס איז כבולעו כך פולטו. זאגט די גמרא נימא מסייע ליה, לכאורה האב איך א ראיה אויף דעם, פארוואס אונז האבן געלערנט נותן את כרעיו ואת בני מעיו לתוכו, האבן מיר געלערנט אין די משנה, רבי יוסי הגלילי האט געהאלטן אז ווען איך מאך דעם קרבן פסח, ווי לייג איך די כרעיו די פיס, ווי לייג איך די בני מעיו, האט ער געהאלטן מען לייגט עס אריין אינעווייניג אין די בהמה אליינס, דאס הייסט מען שטאפט עס אן אינעווייניג אין די בהמה, און אזוי האט מען עס געבראטן אויפן פייער. איז דאס איז דאך פון דארטן אז מען האט געמעגט איינשטאפן. מאי טעמא לכאו' פארוואס האט מען עס געמעגט טון? איי איז דאך דא א פראבלעם פון בלוט, נאר וואס, לאו משום דאמרינן כבולעו כך פולטו, ווייל איך זאג כבולעו כך פולטו, און וועגן דעם זאג איך אז די גאנצע בלוט וואס ליגט אינעווייניג איז נישט אריין געווארן איינגעזאפט אין די גדי אליינס, נאר כבולעו כך פולטו איז צוריק ארויסגעקומען. זאגט די גמרא ניין אמרי איז נישט קיין ראיה פון דארטן ווייל שאני התם דארטן איז אנדערש כיוון דאיכא בית השחיטה דמחלחל וויבאלד ס'איז דארטן א אפענע בית השחיטה וואס דארטן קען עס דאך ארויסקומען מידב דייבי רינט עס ארויס פון דארטן וועגן דעם זאגט ער קענסט נישט ברענגען קיין ראיה פון דארטן צו איך זאג כבולעו כך פולטו דארטן דא א גרויסע אפענע בית השחיטה, מען דארף דאך מקבל זיין דעם בלוט כדי צו קענען שפריצן אויפן מזבח, איז פאר דעם זאג איך דארטן, מידב דייבי ס'רינט ארויס, אבער מיר צו זאגן א ראיה פון דארטן כבולעו כך פולטו דאס קענסטו נישט טון, וועגן דעם האסט נישט קיין ראיה צו רבה. איז רבה בלייבט אבער ביי זיינס, און ער זאגט, איך האלט כבולעו כך פולטו, וועגן דעם קען איך נעמען דעם פלייש, עס אריינלייגן אין די אנדערע פלייש, און איך האב נישט קיין פראבלעם פון דעם בלוט. זאגט די גמרא נימא מסייע ליה איך האב פאר דיך א צווייטע ראיה, פארוואס האבן געלערנט אזוי. הלב קורעו ומוציאו את הדם, את דמו, אז איינער וויל גיין עסן א הארץ פון א בהמה, וואס מען מעג עס עסן, נאר ווי די גמרא זאגט ס'איז כשר לשכחה, אבער מעגן מעג מען עס עסן, איז וואס דארף ער טון? איז דארף ער עס דאך גיין כשר'ן, האט ער געזאגט, האט מען געזאגט ס'איז דא צוויי וועגן, אדער גייט ער עס זאלצן, אדער גייט ער עס לייגן אויפן פייער גייט ער עס מאכן צלי. זאגט די גמרא די הלכה איז אז הלב וויבאלד ס'איז אנגעזאפט פול מיט בלוט איז דאך די פאמפ פון די גאנצע פון די גאנצע קערפער פון די בהמה איז קורעו ומוציאו את דמו ער דארף נעמען דעם הארץ ער דארף עס אויפשניידן ער רייסט עס אויף ומוציאו את דמו יעדע בלוט וואס ליגט דארטן אינעווייניג דארף ער ארויסנעמען און שפעטער קען ער זאלצן אדער גיין בראטן אויפן פייער. אבער לא קרעו, אויב האט עס נישט אויפגעריסן, און יעצט וויל עס גיין בראטן אויפן פייער, אדער יעצט וויל עס גיין זאלצן, אבער די גמרא רעדט דא פון גיין בראטן אויפן פייער, איז קרעו לאחר בישולו, איז נאכדעם וואס האט עס געבראטן, ווי רש"י זאגט בישולו מיינט נישט קאכן נאר מיינט געבראטן, נאכדעם וואס האט עס געבראטן, דאס הייסט נאכדעם וואס האט עס געכשר'ט, קען עס דעמאלטס גיין אויפרייסן, און מותר נאך אלץ איז עס מותר. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי טעמא, וויאזוי קען דאס זיין? די הארץ איז דאך פול מיט בלוט אינעווייניג, וויאזוי קען זיין איך גיי עס בראטן אויפן פייער, מיט דעם וויל איך עס כשר'ן, אבער למעשה דורך די היץ גייט דאך ארויסקומען די בלוט און ס'גייט זיך איינזאפן אינעם הארץ אליינס, וויאזוי קען זיין אז איך קען עס שפעטער נאך עפענען און דעמאלטס ארויסנעמען די בלוט און דאס אליינס איז גענוג? לכאורה לאו משום דאמרינן כבולעו כך פולטו, ווייל איך זאג טאקע די הלכה פון כבולעו כך פולטו, האסט א ראיה פון דא, אזוי ווי רבה האט געזאגט איך זאג דעם דין פון כבולעו כך פולטו, וועגן דעם האב איך נישט קיין פראבלעם אז די בלוט ליגט דארטן בשעת ס'איז צלי אויפן פייער, ווייל איך זאג כבולעו כך פולטו. זאגט די גמרא ניין, שאני לב, די לב איז אנדערש, דשיעא, דו ווייסט פארוואס ביי לב מעג איך עס טון נאכדעם אויכעט, און איך האב נישט קיין פראבלעם פון כבולעו אז ס'זאפט איין דעם בלוט, ווייל ס'איז זייער גלאט אינעווייניג. די גאנצע תכלית פון די הארץ איז דאך צו גיין זיין די פאמפ פאר די גאנצע באדי, אז ס'זאל נישט איינזאפן בלוט אין זיך אליין, פארקערט צו סופלייען בלוט פאר די גאנצע גוף, איז פארדעם איז עס זייער גליטשיג אינעווייניג. ס'איז חלק אינעווייניג, איז וועגן דעם וויבאלד די בלוט קען נישט ארייננעמען אין זיך, וועגן דעם זאגט איינמאל דו האסט עס געכשר'ט, איז גענוג דו שניידסט עס אויף, נעמסט אויס יעדע בלוט וואס ליגט ארום דארטן, און מיט דעם איז דיין הארץ כשר און דו קענסט עס גיין עסן. אבער ווייטער צו זאגן אז דאס איז א ראיה אז כבולעו כך פולטו, פון דארטן קען איך נישט ברענגען קיין ראיה. וויל די גמרא ברענגען נאך א ראיה, והא רבין סבא טף ליה ההוא באגוזא לרב, רבין סבא האט ארום גענומען אגוזא איז א דאוו האט ארום גענומען מיט מעהל, עס הייסט געמאכט א טייג ארום דעם, זאל זיין איינגעווייקט זאל עפעס זיין א געשמאקע זאך, און אזוי איז עס געגאנגען כשר'ן. ואמר ליה האט רב אים געזאגט, אי מעלי טף ליה, הב לי ואכול, טאמער ס'איז גוט, על איך עסן דערפון, איך וועל הנאה האבן דערפון. זעסטו דאך פון דארטן, רב האט געזאגט אז דער דאוו וואס געבט ארויס בלוט פון זיך, האט ער נישט מורא געהאט אז די בלוט וועט בלייבן שטעקן דארט אינעווייניג אין דעם טייג אין דעם מעהל, נאר געזאגט אז ס'איז גוט געב מיך, איך וועל הנאה האבן דערפון. זעסטו דאך ווייל ער האט געהאלטן כבולעו כך פולטו. קען זיין טאקע די בלוט וועט אריינגיין אין דעם אין דעם מעהל דא אין דעם טייג, נאר כבולעו כך פולטו וועט עס צוריק ארויסקומען. אויף דעם זאגט די גמרא, ניין, פון דארט נישט קיין ראיה, פארוואס? ווייל ההוא בסמידא, דארטן רעדט זיך מיט פיינע מעהל, דמפריד וואס איז זייער קראמבלי, פשט איז אז ס'קען בכלל נישט אויפכאפן אין זיך עפעס, איז נישט פשט אז איך זאג די הלכה פון כבולעו כך פולטו אז ס'איז טאקע אריין און איך זאג אבער ס'איז צוריק ארויס ווי רבה האט געוואלט זאגן, ניין, נאר וואס, ס'כאפט בכלל נישט אויף, ס'איז צו קראמבלי ס'קען גארנישט איינכאפן אין זיך, ס'קען נישט אבזארבן אין זיך, וועגן דעם האב איך נישט קיין פראבלעם פון כבולעו כך פולטו, און וועגן דעם איז עס מותר. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, יעצט וועל איך דיר פרעגן עפעס, דו האסט געוואלט ברענגען א ראיה ביז יעצט, זאגט ער יעצט איך וועל דיר ברענגען א קשיא, פארוואס והא רבא איקלע לבי ריש גלותא, רבא איז געגאנגען צו די בי ריש גלותא, וטפלו ליה בר אווזא, ער האט אים געגעבן און האט אים איינגעווייקט נאכאמאל אזא אווזא איז א גאז א קאטשקע, האט עס ווייטער אריינגעלייגט אין מעהל געמאכט עפעס א טייג ארום דעם. אמר האט ער אים געזאגט, אי לא דחזיתיה דזיג כזיזא חיורא, ווען נישט אז איך האב געזעהן אז די ליקוויד וואס קומט ארויס פון די קאטשקע און איז אריינגעגאנגען אין דעם מעהל אינעווייניג אין דעם טייג אז ס'איז ממש קלער אזוי ווי גלאז, ממש א ריינע קלער זאך איז געווען די ליקוויד וואס איז ארויסגעקומען פון דעם פלייש, לא אכלי מיניה וואלט איך נישט געגעסן דערפון. דאס הייסט זאגט אים וויבאלד איך האב געזען אז ס'איז אזוי גוט געווארן געכשר'ט פאר דעם, אדער איך זע קלאר אז ס'איז נישט אריינגעקומען קיין בלוט אריין אינעווייניג אין דעם טייג, און איך האב געזען די ליקוויד איז אזוי קלער אזוי ווי ממש גלאז, וועגן דעם זאג איך אז ס'איז בסדר קען איך עסן דערפון. אבער ואי סלקא דעתך, אויב זאגסטו מיר אז וואס כבולעו כך פולטו, אז איך קען זאגן די הלכה פון כבולעו כך פולטו, אויב אזוי פרעג איך דיך מאי איריא כזיג, אפילו כי לא זיג נמי, וואס גייט דיך אן? צו די ליקוויד וואס קומט ארויס פונעם פלייש איז ממש ריין אזוי ווי גלאז, צו ס'איז נישט. אויב זאג איך כבולעו כך פולטו, זאג איך טאקע עס קומט ארויס בלוט, און ס'איז טאקע רויט, נישט קיין שום פראבלעם, ווייל כבולעו כך פולטו, ס'איז טאקע אריינגעגאנגען אינעם טייג, אבער ס'איז אויך צוריק ארויסגעקומען פונעם טייג, ווייל איך זאג כבולעו כך פולטו. אלא מאי, פון דעם וואס האט זיך נישט פארלאזט אויף דעם, און האט זיך נאר פארלאזט אויף דעם וואס האט געזען אז טאקע איז נישט ארויסגעקומען קיין בלוט, פאר דעם האט ער געקענט זאגן וועגן דעם וויל איך מסכים זיין דאס צו עסן, זעסטו דאך, ער האט נישט געהאלטן פון כבולעו כך פולטו, איז פרעג איך א קשיא אויף דיך רבה. ענטפערט די גמרא ניין, התם בחיירתא דשריר, דארטן רעדט מען פון א סארט פון א פון א ווייסע מעהל וואס איז שריר, ס'איז זייער פערם, ס'איז זייער הארט, ס'איז א ס'איז א מעהל וואס קען וואס ס'נעמט אריין אבער עס קען נישט צוריק ארויסגעבן. עס קען זיין אין אמת'ן אריין קען איך זאגן כבולעו כך פולטו, נאר וואס וויבאלד די מעהל איז זייער firm, איינמאל ס'קומט אריין געט עס נישט צוריק ארויס. פארדעם האט דעם ריש גלותא געזאגט, וויבאלד איך האב געזעהן אז אלעס וואס איז אריין איז געווען ממש clear אזוי ווי גלאז, אויב אזוי קען איך עס עסן. אבער וואלט עס געווען אביסל רויט, וואלט עס דאך געווען א פראבלעם, ווייל איך קען זאגן כבולעו, אבער איך קען נישט זאגן כך פולטו, ווייל די די סארט מעהל, די פיינע מעהל, דאס איז צו firm, ס'איז צו הארט, און ס'כאפט עס אויף, אבער ס'געט עס נישט צוריק ארויס. זאגט די גמרא והלכתא, די הלכה איז, דסמידא בין אסמיק בין לא אסמיק שריא, די ערשטע מעהל וואס אונז האבן גערעדט, די פיינע מעהל, דאס קען בכלל נישט אויפכאפן און פארדעם, בין אסמיק בין לא אסמיק שריא, צו ס'איז רויט וואס גייט אריין דארט און דו זעסט גייט אריין צו נישט, מאכט נישט קיין שום חילוק, ווייל ס'קען נישט אויפכאפן, און דו גייסט עס כשר'ן אויפן פייער אזוי, עט עס ארויסקומען די בלוט און ס'איז אלעס כשר וישר. דחיורתא, די ווייסע מעהל, וואס דאס האט מען געזאגט ס'כאפט נאר אויף, אי זיג כזיזא חיורתא שריא, אויב ס'איז ממש ריינע liquid וואס איז אריינגעגאנגען אין דעם, שרי איז עס מותר, אבער אי לא אסור, דעמאלטס איז עס אסור, פארוואס ווייל למעשה בלייבט עס אינעווייניג אין זיך. אבער די שאר קמחים סתם אנדערע מעהל, וואס דארטן ווייס איך נישט קלאר וואס וואס די מצב איז דערפון, געט עס יא ארויס, האלט עס אינעווייניג, וואס די מצב דארטן, אסמיק אסור, אויב זעהסט עס געווען רויט דעמאלס דארפסטו אסר'ן, ווייל איך ווייס נישט איז עס יא צוריק ארויסגעקומען איז נישט, איז בכלל געווארן אנגעזאפט צו נישט, אבער לא אסמיק שרי, אויב ס'איז נישט ממש רויט, אבער ס'איז אויך נישט ממש אינגאנצן ריין, דעמאלס זאג איך דאס איז מותר, און דאס הייסט אז דאס וואס דו האסט געזען איז למעשה יא אריינגעגאנגען, אז דאס איז נישט דם, נאר דאס איז א צווייטע זאך. זאגט די גמרא ווייטער, האי מילייתא, האט מען געהאט פריער געזאגט אז די מילייתא, דו האסט גענומען די פלייש און האסט איינגעשטאפט אין א צווייטע פלייש, האט דער רבי געזאגט ס'איז שרי. זאגט די גמרא, מאן דאסר, דער וואס האט אבער גע'אסר'ט, אפילו פומיה לתחת, אפילו ווען די מויל ליגט אויף אראפ, דאס הייסט אז באמת קען עס ארויסרינען, נאך אלץ איז עס אסור. חוץ ווי תוס' זאגט, קרבן פסח דארט איז ממש אויפגעשניטן אינגאנצן דארטן אפשר וועט ער אויך מתיר זיין, אבער סתם אזוי טאמער דו לייגסט עס אראפ און ס'קען באמת ארויסטראפן האלט ער נאך אלץ ניין ס'איז א פראבלעם און וועגן דעם זאגט ער אז ס'איז אסור. אבער מאן דשרי דער וואס האט מתיר געווען אפילו פומיה לעילא אפילו טאמער די בהמה ליגט אויף ארויף נישט אזוי ווי א קרבן פסח, קרבן פסח האט מען דאך געבראטן מיטן קאפ אויף אראפ, אבער דער וואס וועט מתיר זיין ווייל ער האלט אז כבולעו כך פולטו אפילו עס ליגט אויף ארויף איז אויכעט מותר. והלכתא פסק'נט די גמרא, מילייתא שרי, אז מילייתא שרי, אפילו פומיה לעילא אפילו די מויל איז אויף ארויף. זאגט די גמרא ווייטער, אומצא, ביעא ומיזרקא, אומצא איז א שטיקל פלייש וואס האט אויפגעכאפט אין זיך אסאך בלוט, ס'הייסט מ'זעט ס'איז זייער טונקל רויט, אוודאי איז דא אין דעם אסאך בלוט אריינגעזאפט געווארן, ביעא איז די testicles פון א זכר, פון א בהמה, און מיזרקא, דאס זענען די אדערן פון א בהמה. פון די בית השחיטה. פליגי בה רב אחא ורבינא, אויף דעם איז דא א מחלוקת צווישן רב אחא מיט רבינא, די וועג וואס מען האט עס גע'כשר'ט צו עס איז יא גוט צו עס איז נישט גוט. ווי די גמרא גייט שוין מסביר זיין. אבער די גמרא האקט אריין זאגט די גמרא בכל התורה כולה רב אחא לחומרא ורבינא לקולא. מיר זעען איבעראל אין די גמרות ווען איך האב אמאל פליגי בה רב אחא ורבינא און ס'שטייט נישט ווער זאגט וואס זאלסטו וויסן רב אחא איז דער וואס איז מחמיר און רבינא איז דער וואס איז מיקל. און צו לייכט מאכן געדענקן קען מען אפשר זאגן רב אחא איז מיט א ח' איז חומרא, וועגן דעם איז לייכט צו געדענקן רב אחא איז חומרא, אבער רבינא איז אייביג געווען דער וואס איז מיקל. והלכתא און די הלכה איז אייביג געווען כרבינא לקולא אזוי ווי רבינא וואס ער האט מיקל געווען. לבר מהני תלת חוץ פון די דריי וואס מען האט יעצט דערמאנט, דרב אחא לקולא וואס דארטן רב אחא האט מיקל געווען, ורבינא לחומרא, און רבינא איז געווען דער וואס האט מחמיר געווען, אבער והלכתא כרב אחא לקולא, נאך אלץ גיי איך לקולא, אבער דאס מאל איז ווי רב אחא, און נישט נארמאל ווי רבינא וואלט געווען דער וואס איז אייביג מיקל. איז די גמרא יעצט מסביר אז ס'דא האט מען געזאגט בעצם דא דריי וועגן, אונז האבן דערמאנט ביז יעצט וויאזוי קען איך כשר'ן, האט מען געזאגט אדער מיט דעם וואס איך זאלץ עס, אדער מיט דעם וואס איך מאך צלי איך לייג עס אויפן פייער. און די גמרא קלערט יעצט וואס איז די הלכה טאמער איך לייג עס אויף קוילן? אז איך לייג עס פשוט אראפ אויף קוילן איז דאס גענוג הייס קען דאס טאקע ארויסשלעפן די גאנצע בלוט וואס ליגט אינעווייניג צו נישט? איז די גמרא גייט דאס ברענגען די דריי פעלער פון די שטיקל פלייש ביעא ומיזרקא, און די גמרא גייט זאגן די זעלבע הלכה דריי מאל איבערזאגן איינס נאכן צווייטן באמת נישטא קיין שום חילוקים איז זאגט די גמרא אזוי האי אומצא די פלייש דאסמיק וואס האט איינגעכאפט אין זיך די בלוט חתכיה ומלחיה, אויב האט ער עס אויפגעשניטן ומלחיה און האט עס געזאלצן, אפילו לקדירה שרי, איינמאל דו האסט עס געזאלצן, קענסטו עס קאכן, קענסט מאכן מיט דעם וואס דו ווילסט. שפדיה בשפודיה, אויב איז עס געגאנגען לייגן אויפן פייער, ס'האט געמאכט צלי, שרי איז עס מותר, פארוואס מידב דייב ווייל ס'רינט ארויס דארטן די גאנצע בלוט. אחתיה אגומא. אויב האט עס געלייגט אבער אויף קוילן, אויף דעם פליגי בה רב אחא ורבינא, דארט נאר א מחלוקת צווישן רב אחא מיט רבינא, חד אסר וחד שרי, מאן דאסר דער וואס האט גע'אסר'ט מצמת צמי, האט געהאלטן אז ס'שריוולט, פארקערט פון די היץ פון די קוילן די גאנצע זאך ווערט קלענער און פארקערט די בלוט בלייבט אינעווייניג, און מאן דשרי און דער וואס האט מתיר געווען מישאף שאיב האט געהאלטן אז די היץ שלעפט ארויס דעם גאנצן בלוט און וועגן דעם איז עס מותר. והלכתא, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט מ'גייט דאך לקולא, וועגן דעם מישאף שאיב איך זאג אז ס'קומט ארויס, און אפילו דו האסט ביסט גענומען דעם שטיקל פלייש און למעשה האסט עס געכשר'ט אויף קוילן, דאס אליינס איז גוט אויכעט. וכן ביעא, זעלבע זאך איז זיין מיט ביעא. חתכינהו מלחינהו אויב האט עס געשניטן האט עס געזאלצן, דאס הייסט די ביעא האט איינגעכאפט אין זיך, אדער ווייל ס'איז ס'דא צוויי פשטים אדער ס'איז געווארן פשוט פול מיט בלוט און ער וויל עס אויסרייניגן, אדער ס'איז א מעמברעין אויף דעם וואס מ'מוז אראפנעמען. איז חתכינהו מלחינהו אויב האט עס געשניטן און האט עס שפעטער געזאלצן אפילו לקדירה שריין, מעג עס עסן נישט קיין שום פראבלעם. תלינהו בשפודא אויב האט עס געמאכט אויפן פייער, דאס הייסט ער האט עס ממש געבראטן, שריין, מי דעבדיה, ס'רינט ארויס. אחסינהו אגומרי האט עס געלייגט אויף קוילן, פליג ביה רב אחא ורבינא, אויף דעם קריגט זיך רב אחא מיט רבינא, חד אסר וחד שרי, איינער האט מתיר געווען און איינער האט גע'אסר'ט, מאן דאסר מצמת צמי געהאלטן אז ס'שריוולט וועגן דעם, פארקערט העלפט עס נישט ארויסברענגען דעם גאנצן בלוט, און מאן דשרי מישאף שאיב און דער וואס האט מתיר געווען האט געהאלטן ניין פארקערט, די קוילן טוען די זעלבע זאך, למעשה איז עס הייס, ס'איז גענוג שטארק אויף ארויסצונעמען דארטן די גאנצע בלוט וואס ליגט אינעווייניג. וכן מזרקי, און אזוי אויך די אדערן פון די בהמה, חתכיה מלחיה האט עס געשניטן און האט עס געזאלצן אפילו לקדירה שרי, איינמאל עס איז געזאלצן די בעסטע וועג ווי דו קענסט מאכן איז אפילו לקדירה שרי קענסט עס עסן רואיגערהייט, תלייה בשפודיה, אויב דו האסט פשוט געבראטן אויפן פייער, בית שחיטתיה לתתאי און עס איז געווען אויף א וועג עס איז אראפגעהאנגען עס הייסט עס האט געקענט אראפטראפן די בלוט, שרי איז עס מותר, מאי דעבדאי ווייל ס'טראפט אראפ. אחתיה אגומרי האט עס געלייגט אויף קוילן, פליג רב אחא ורבינא חד אסר וחד שרי, מאן דאסר מצמת צמית, דער וואס געהאלטן אז ס'איז אסור ווייל ער געהאלטן מצמת צמית, פארוואס פארשריוועלט און וועגן דעם ווייטער איז עס אסור, און מאן דשרי דער וואס האט מתיר געווען מישאף שאיב האט ער געהאלטן אז ס'טראפט ארויס, עס הייסט די היץ נעמט עס ארויס שלעפט ארויס די גאנצע בלוט, והלכתא פסק'נט די גמרא ווייטער די זעלבע זאך מישאף שאיב אז ס'קומט ארויס דעם בלוט, און גייען עס מאכן אויף קוילן, נישט אז דאס איז די ריכטיגע וועג ווי דו דארפסט טון, זעסט דאך ס'איז א מחלוקת, אבער האסט עס געטון קען איך גיין לצד הקולא און איך קען זאגן די קוילן דאס אליינס איז גענוג הייס זאל ארויסשלעפן די היץ פון דעם און ארויסנעמען דעם בלוט. זאגט די גמרא ווייטער, האי אומצא דאסמיק, די שטיקל פלייש וואס האט איינגעזאפט אין זיך אסאך בלוט, עס איז א שטארק רויטע שטיקל פלייש, חליה אסור, אויב דאס איז געבראטן אויפן גחלים, איז חליה די זאפט וואס קומט ארויס פון דעם איז אסור צו טרינקען. אבער לא אסמיק, טאמער ס'איז נישט געווען א גאר א רויטע שטיקל, חליה שרי, דעמאלס זאג איך דאס איז גענוג, די גחלים האבן גענוג געטון אז די זאפט וואס קומט ארויס דא מעגסטו טרינקען. רבינא אמר רבינא זאגט ניין, אפילו לא אסמיק, אפילו ס'איז נישט געווען א גאר א רויטע שטיקל, נאכאלס נמי חליה אסור, די חליה, די זאפט איז אסור. פארוואס? ווייל אי אפשר דלית ביה שריקא דמא. האט ער געטענה'ט, ס'מוז זיין אז אביסל בלוט נאך געבליבן אינעווייניג אויף דעם. און תוס' פרעגט שוין אויף רש"י אז דו ביסט מסביר אזוי פארוואס די פלייש איז יא מותר, די זאפט איז נישט מותר, איז תוס' גייט אריין אין דעם און טוישט דעם פשט דא. אמר ליה מר בר אמימר לרב אשי, זאגט מר בר אמימר צו רב אשי, אבא מגמע ליה גמיעא, די טאטע אז ער האט געהאט אזא שטיקל פלייש וואס איז נישט געווען גאר שטארק רויט, האט ער געטרינקען דעם זאפט. איכא דאמרי, ס'דא אנדערע וואס זאגן רב אשי גופיה מגמע ליה גמיעא, ער אליינס האט געזאגט אויף זיך, איך, מיין מנהג, איך פיר מיך אז וואס, אז טאמער ס'איז געמאכט אויף גחלים, איז דא אביסל זאפט און ס'איז נישט געווען א גאר א רויטע שטיקל, האט ער געטרינקען דעם ליקוויד וואס איז ארויסגעקומען פון דארטן. אמר ליה מר בר אמימר לרב אשי, אבא, די טאטע, האי חלט דחליט ביה חדא זימנא, וואס מען פלעגט טון איז, מען האט גענומען חומץ, נאכדעם וואס מען האט געזאלצן, אדער נאכדעם וואס מען האט געבראטן דעם פלייש, האט מען עס נאכאמאל אריינגעלייגט אין חומץ, ארויסצושלעפן עני ליקוויד וואס ליגט נאך אינעווייניג. האט ער געזאגט אז האי חלט די חומץ, די עסיג, דחליט ביה חדא זימנא, וואס די עסיג האט שוין איינמאל געארבעט אויף ארויסצושלעפן דעם בלוט, תו לא תני חליט ביה, האט מען עס מער נישט נאכאמאל איבערגענוצט פאר אנדערע פלייש אויף דאס צו ווייקן אין דעם אויף ארויסצונעמען דעם בלוט. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי שנא מכלא מסתמא דחלטין ביה, איך קען דאך נעמען שוואכע וויניגער אויכעט און גיין ארויסנעמען דעם בלוט פונעם פלייש, איז וואס זאגסטו מיר אז איך האב גענומען א שטארקע עסיג און שפעטער האב איך ארויסגענומען מעג איך שוין מער נישט איבערנוצן, הגם די שטארקייט פון דעם עסיג וואס איז גענוצט געווארן איז פונקט אזוי שטארק ווי א פרישע עסיג אבער וואס איז א שוואכע עסיג, וועגן דעם פרעגט ער פארוואס זאל איך עס נישט קענען איבערנוצן? ענטפערט די גמרא התם איתיה לקיוהא דפירא בעיניה, אז ס'איז א פרישע עסיג, איז האט עס נאך עפעס די חלק פון די פרוכט האט עס נאך אינעווייניג, דאס הייסט ס'האט נאך עפעס א געוויסע כח אין זיך וואס ס'פארלירט איינמאל מ'נוצט עס, און ווילאנג ס'איז א פרישע זאך אפילו ס'איז א שוואכערע סארט, אבער עפעס א כח האט עס נאך אין זיך, מה שאין כן הכא ליתיה לקיותא דפירא בעיניה, וויבאלד דא איינמאל דו האסט עס שוין גענוצט פארלירט עס די די אומף וואס איז דא אינעווייניג, ס'הייסט די כח וואס ס'האט אויף ארויסצושלעפן פארלירט עס, פאר דעם האט ער געזאגט איינמאל מ'האט שוין גענוצט, דעם איז שוין אסור קען איך עס נישט גיין איבערנוצן.